Приветствую вас в Казахской Национальной Академии Искусств имени Тиарбека Жургенова. Жағаты жұлдыздары қайран күндер ай. Өмірді қазығына тойған күндер ай. Жүректе шаттығы мен ақау сақталған. Айналайын ақау сайран күндер ай. Адамда жетелейді сені малдамай. Бақытты қанатында ақау тербілген. Айналайын ақау серік арманай. Бақытты қанатында ақау тербілген. Айналайын ақау серік арманай. Конкурс будет хорошей традицией в последующие годы.